Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar dase huzur ókkole dase hotá bout dila hoi félaiye diya, zin hon dase hín. Tóile añárar mosóitor mazé ze kessú lager, moloi sábe hoi félaiye. Te onora añára dase endilla modot gorí faille, onorar sodka jari óibo. Ar de onorar ma baf dada dadi dase kobor thanot giyé goi, e jinis ín de onora zodi endilla sodka gorí faro de óito gile, ba dase itarar isali sóob ókkol tarar kobor ma foóñsi, kobor azab ottú Allah taala maf goríbo. Te ei hísabe incállah onora añára ze hotá kini request goijjí, onora iyanore kobul goríba buli acá gorí, alhamdulillah. Añára bekkúne acá gorí. Te Allah taala onorare hayator mazé, sehetor mazé, umoror mazé Allah taala borkot dibo. Onorar baf dada hín zodi onora sodka gorí dito gile, sodkaye jariya, mosjidor mazé ziyán gorí yián sodkaye jariya buli hoó. Ze hono báiye faro dito gile, híballa buli aró sodkaye jariya óibo. Te onorar baf, ma, dada, dadi zedún duniyattú furi giyé goi, furai giyé goi, bekkúnolla buli aró asé sóab ókkol, isali sóab ókkol foóñsibo. Te alhamdulillah, ehón dase onora Kuran ar kitab kudún diyo de beci cúkuriya, giyal diyo, Kuran diyo, kitab diyo, beci fuain kúci óiye, alhamdulillah, beci beci kúci óiye, beci gorib, behalotor somate soler de hé maincór hodún fuain. Te ítara faiyóre fuain beci kúci óiye, alhamdulillah, onoralla fuainde dua gorer, añára yó bekkúnore fañs wokto nomaz forar dua gorer. Te motolob hotá óilde ehón mosjidor mazé lage de ek nombor solar, battery, ba te fan, ba te saida te wall tula fore, háte háte niki wall. Yar bade toin lager, toin. Yar bade madrasar mazé, madrasa lage de, madrasa hon goríballa buli ekka toin lager, toin hín. Yar bade moloi sáb ókkolor kessú tonhá wagaira, tiañ foicá kessú modot di fare dóile yián. Tóile yián, yián zodi goró dóile yián ekka sodkaye jariya, sodkaye jariya hoó de hámica táibo, kiyamot foijjonto táibo, sodkaye jariya, onorar ham zindigi asé, zetodin foijjonto yián ammar ebadot gorá táke, etodin foijjonto sodkaye jariya, onar baf malla egana gucílla, fuaindolla, ba tinilla ham horosolla. Tóile ham horosor mazé borkot ówa táibo hámica. Incállah onora zodi gorí faijjó dóile, añára hámica onoralla dua gorát tákiyum, iyá yó gorí, monti yó gorí, fañs wokto nomaz mazé dua gorát tákiyum. Allah taala onorar hayatot, sehetot, umorot, fahamot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jazakumullahu taala khair. Añára óilam de Camp 5, D Foroziya. Añárar mosjidor nam óilde Mosjide Kuba. Toi añára ekkán dorhás goittó mone hoódde, request goittó mone hoódde, Insan TV channel or mazé. Toi añára hodún moloi sáb házir óiyi, añárattú hodún dorhari ciz lager. Etto ki surot óile keén óile añárar mosjid ziyán asé yián, alhamdulillah, ódode ibáttu añára modot faiyí de héen óit fare. Añára mosjid án bañdí faijjí, fala gañijjí de hér añárattú ziín niki dhim accíl, dhim báñgi giyé goi, wal ókkol báñgi giyé goi, añára híyan loi ocántit. Añárattú ki, añárattú bicí gorom, kemp hodún bicí gorom ciz, añárattú fenor bicí dorhar óiye. Te hétolla bóli añára ze solar de beteri fen híinottú añárálla bicí, bicí zorurot óiye, añára nuwas óitte gamer, ehón to gamer de, añára macor sábe dikké, añára endilla zorurot foijjí de hétolla bóli añára onorár hañsé ekkán request gorí. To Allah tabarak wa taala onorá zodi kobul goré de óile, añára bicí acá gorí onorá diba de híyanor uore. To Allah taala onoráre hayat darazi goríbo, Allah taala onorár afot bala musibottú hefazot goríbo, Allah tabarak wa taala onorár hayator mazé, onorár malor mazé borkot dibolla añára hámicán dua gorí. Toi ek hotá, hotá híyan, ar ekká cúru óile añára yomma tinnúa bolok así ziya, tin bolok. Manúic óile bicí gorib manúic, ehón lockdown ói de tobare, añára kessú ham gorí no fari de tobare, añára tonhá loi bicí bejut gorí giyé goi. Añára sairgúa huzur así yiánor mazé, 3500, 5000 hínde tolob dito añára nohón no fari. Onorá zodi Allaré saito de óile, din zodi duniyar mazé ujala goittó mone hoó de óile, din zodi duniyar mazé baki raitó mone hoile, añárar ekka onorá kéyal goríba bóli añára boro acá gorí. Añára hás gorí añára ahál dile onorá diba de híyanor mazé acá loiyaré añára onorár hañsé request gorí. Toi hás gorí channelor mazé añár bái mastor Nur Kamal sáb asé de óit fare. Onoráre házar házar cúkuriya, házar házar salam. Allah taala onorár zodi añára yián fura gorí de óile, onorár maa baforé, onorár bábi bonduré beggúnoré Allah tabarak wa taala moronor baade jonnotor ferdous zaga nosib goríbolla toufik formok. Alhamdulillah, añár bái ende Allah dile huzur ókkole bicí cúndor hotá hoiyé Allah dile. Te ítara hoó bóle hotá beggín, incállah. Te añára yó mosjidor torfóttu beggúne añára yián eri diya mosjid. Tóile añára bicí gorib, mahalla hísabe, bicí gorib hísabe, tóile añárar mosjidor mazé tura mura toin lage ze, baade hodí sain hora beggín lage ze, baade mosjidor imam sáb ókkolor tonhá di no fari, añára bicí gorib hísabe, te onorá bái ende yián di faille, dibar asé óile Allah Allah cúkuriya, Allah hañsé.